Buyur, çekiyorum seni, kaydediyorum. Şiir mi okuyacağım? Evet abi. Evet, Cafer Bani arkadaşımızın arzu ve isteği doğrultusunda şimdi size bir şiir okuyorum. Tabii ki ölüm insanın hayatının çok önemli bir satır başı. Aynı zamanda da satır sonu olduğu için bir ölüm şiiriyle başlıyorum. Ölüm bildiğiniz gibi insana ansızın gelir. Şiirin adı da ansızın. Kafesten kuş uçmuş gibi. Yanlış oldu. Tekrar ediyorum. Ansızın şiiri. Kafesten kuş uçar gibi. Bir çığlıktan kaçar gibi. Gök yarılıp göçer gibi. O size ansızın gelir. Hüzün verir belir işler. Ağıta dönüşür düşler. Yarım kalır bütün işler. O size ansızın gelir. Kurduğumuz hayal mesken, hatırlamaz hiç ummazken, kah çok gecinden, kah çok erken, o size ansızın gelir. Kader kılıcı kırılmaz, bir oluş ki gem vurulmaz, ertelenmez, durdurulmaz, o size ansızın gelir. Sayılı gün tez bitecek, son menzilde dizgini çek. Ölüm denen ölmez gerçek. O size ansızın gelir. Başka bir şiirimizi, mesela ben ömrümde bir arkadaş, genç kardeşlerimiz de bilsin. Ben 27 yıl daktiloyla yazdım. Bilgisayarlar yoktu o zaman. Şimdi daktiloyla olan daktiloyla kendi aramda olan hatırayı anlatan bir şiir takdim edeceğim size. Tamam mı gençler? 27 yıl beraber olduğumuz hasretlerimi, özlemlerimi, acılarımı, sevdalarımı gittik ömrün düşleri. Bak dinlemezseniz okumam onu. Dinleyeceğiz de kardeşim soğuk falan sorulur. Ama bak dinleyin. Bakalım tamam. Nasıl anlatabilirim ki? Beni eleştirin yani. Tamam ben gidiyorum birazdan. Daktilomun tuşları, yitik ömrün düşleri. Soğuk bir cehennem bir kara sevda kışları. Kalbimizde kör bıçak, yaşadık ürkek kaçak. Kanardı kaderenler, ruh sarkıdınca saçak. Hasret sesi bir serçe, sevgi mahpus yasaklı. Herkesten gizlediğim hislerin sende saklı. Direnir, dirilir bir her kuşlukta bir daha şiire sığınır. Allah'a. Umuştuğumuz şehir kara elmas diyarı. Göçük altında kaldı bahar bakışlı yarı. Göçük altına gömüldü. Bahar bakışlı yarı. Ben yaşamaktan yorgun, sen yazmaktan yorgunsun. Kaydet efsanemizi, sonsuz zamanlara sun. Uçurum kayasında kim söyler türkümüzü? Çay cumada kaybettim, sevdiğim canan kızım. 27 senedir sırdaşız, birlikteyiz. Kırıştı köprü yüzler, soldu sandıkta çeyiz. Meğer ki değmez imiş bütün aşklar bir ağa. Şiire sığınalım, şiire ve ağa. Hayatın hikmet burcu, olgunlaştıran ilim. Acı hatıraların mükafatı, can ilim. Ermemiş muradına kimsenin hikayesi. Istırapla sınanmak, var olmanın gayesi. Çok şükür teselliye eriştiren sabaha, şiire sığınalım, şiire ve Allah'a. Teşekkür ederim. Bir tane daha okursan abi. Tamam. İyi oldu.
Size hem madem bu hazır olsun. Sen oldu. Tamam. Sen oraya gideyim. Ha, tamam. Bak çocuklar ben... ama bak bunu lütfen dinlemendir. Abdullah oğlu da bak oğlum. Oğlum deme Mehmet kardeşim doğru yaptı. Tamam oğlum can kulağınızla dinleyin. Bunu 2 yaşındaki oğluna hatta 2 yaşına bile bir yer söylüyor. 2 yaşındaki oğlunda neler istiyor? Buna neler yüklenir? Bunu lütfen dinleyin. Bak çocuk şimdi 2 yaşındaki Abdullah oğlu. Kardeşinize yazmışım. Sol sultan. Şimdi kaç senedir? Şimdi de 3 bitti, 11 önce. 4. sınıf. 4. yaşa gitti. 4. yaşa girdi, 4. yaşa daha okula gitmedi. İsmi Son Sultan, o benim Son Sultan. Şimdi okuyor bak, lütfen dinleyin. Muştuladı yaratan ağladığın kışları, kanat çırptı içinde sonsuz sevgi kuşları. Doğdu o nur tanesi, hasret tufanı bindi, yaşadığın zindana yükçe bir düşük bindi. Okşadı ruhumuzu atça doğan feleği, ay yüzlü masum eda yeryüzünün meleği. Başladı koşusuna düşlerin eşkin atı, çekilen ıstırabın kutsanmış mükafatı. Kul Rabbinden razıdır, Rabbi de razı ondan. Sen bir Osman oğlusun, son şehzade, son sultan. Osman oğlusun niye diyorum? Ben adım Osman oğlusun. Hem Osmanlı'yı kastediyorum, ben kendimi kastediyorum. Kudret onun elinde. Sırat'ta edersiniz. Kul karıştırdım, kusura bakmayın. Her şeyi bir imtihan diyorum. Sırattan geçer kimi? Nasıl sevindirmişti ol Rahman İbrahim? Kudret onun elinde, ne benlik var ne senlik. Kuşattı hanemizi, dilin içi altın oluk altında mahzun kalbin duası. Allah'ın kuludur o, çünkü kulun anası. Şimdi olursa olursa, aklında Allah'a kuludur. Ağdı yedi kat göğe, sevincin semavisi, gözleri Ebru Nisan, sanki kuşluk mavisi. Artık daha bir güçlü, artık daha bir varım. Yönendirdi gönlümü, görkemlik ehtibarı. Sarışın olduğu için bu ehtibara benziyor. Dergâhta aks-ı seda Sultan Baba hafızı, ayrılık endişesi, kalbimi Kur'an sızı. Çoğalıyor çok şükür Adem'den beri külüm, seninle filizlendi ölümsüz tefekkürüm. İnsan bir mucizedir, hikmetli, külvi yorum. Bütün hayallerimi sana devir. Bizim yaşayamadığım hayalleri, artık olduğumuz hayalleri. Süzülür ve atmaca, uçurumdan aşağı, saçları altın kocuğu, sarı buğday başarı. Demlerinin nevruzu, taze kan gibi yekil, şölen var obamızda, sefa geldi, dört kaderin atlasından kızıl çıksın, gök gitsin. Ay ışığı altında yazdığın akşıyısın. Yankınalır dağlarda delikanlı feryadım, artık ben olmasam da seninle yaşarım. Zorlama kaderini, bırak meyvince aksın, ona yutuca edip, ona sığınacaksın. Zübde-i alemsin sen, oluşun sırrı gelin. Yusuf gibi efsunlu, cennet kokuyor senin. Şaşırtıcı benzerlik, kudret kalemi desem, can içinde can gizli, sen mi bensin, ben mi sen? Sana çok benzediği için. Annen iffetli kadın, kardelen kadar temiz.
Cemal'in ol Esma'yı çağrıştıran gül demiş. Asalet varmayanda köleli Göklü Paşa tüm dünya bozulsa da sen erdeminle yaşa. En güzel mesajı burada buluyor. Tüm dünya bozulsa da sen erdeminle yaşa. Ömür de biter oğul, mutluluk da elem de. Saadet ve sükunet bil ki öte alemde. Ölüm kılıcı açar hayatın perdesini, unutma sakın yavrum bu günün perdesini. Ve sonra geliyoruz. Gün akşam vakit tamam, bitti hülya çağımız. Üfle kutlu ateşe, sönmesin.